Halo, selamat sore adik-adik. Apa kabar? Puji Tuhan, kita bersyukur kalau sore hari ini kita masih boleh ada, semua karena kebaikan dan kemurahan Tuhan. Karena itu, mari kita mau persiapkan hati kita untuk sama-sama kita mau memuji menyembah Tuhan. Kita menaikkan pujian kita mau katakan Bapa Engkau sungguh baik. Dinaikkan dengan pujian sungguh-sungguh. Mari kita menaikkan pujian kita buat Tuhan. Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku.
Haleluya, kami ucap syukur. Terima kasih Tuhan buat segala kebaikan dan kemurahan Tuhan. Terima kasih Tuhan kalau Tuhan masih berikan kami kesempatan untuk kami sama-sama boleh memuji besarkan nama-Mu. Biar kiranya Tuhan Kau disenangkan melalui setiap pujian kami. Dan kami percaya Tuhan dimanapun kami ada pada sore hari ini, biarlah kami boleh sama-sama dengan segenap hati kami Tuhan untuk memuji besarkan nama-Mu. Dan kami percaya Tuhan Engkau hadir di tengah-tengah kami, Engkau memberkati kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami siap memuji besarkan nama-Mu. Hanya dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, amin. Oke, puji Tuhan, kita bersyukur buat sore hari ini. Kita mau memuji Tuhan, kita menaikkan pujian dari terbit matahari. Adik-adik, ini pujian ini dengan sungguh-sungguh, kita menaikkan pujian sama-sama. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, kita mau terus memuji Tuhan. Kita percaya dimanapun adik-adik berada, Tuhan ada di tengah-tengah adik-adik. Karena itu kita menaikkan pujian kita. Kita mengatakan Tuhan Allah di tengah kita besar-besar. Tuhan Allah di tengah kita besar-besar. Senangkan dan girangkan dengan sukacita. Besar, besar, besar.
Puji Tuhan, tadi kita udah sama-sama memuji Tuhan. Saat ini kita mau sama-sama dengarkan firman Tuhan. Kita mau siapkan hati kita menaikkan pujian ini. Yuk kita mau menaikkan pujian dengan sungguh-sungguh. Kita mau berdoa. Kami mengucap syukur, terima kasih Tuhan buat segala kebaikan dan kemurahan Tuhan. Terima kasih kalau kami sudah boleh memuji besarkan nama-Mu, biar kiranya Tuhan disenangkan oleh setiap pujian kami Tuhan. Dan saat ini Tuhan, sudah kami akan mendengarkan sebagian firman-Mu. Mari kiranya Tuhan berbicara melalui hamba-Mu, kakak yang akan menyampaikan kebenaran firman-Mu Bapak. Terima kasih Tuhan, kami siap menerima firman-Mu hanya dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya, amin. Halo, shalom, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, atau selamat malam ya adik-adik. Mengucap syukur pada Tuhan kalau saat ini kita kembali ketemu di ibadah anak online GPDI Antioquia dan Yehuda. Adik-adik bersukacita hari ini? Iya dong, pastinya ya, karena Tuhan Yesus ada bersama-sama dengan kita. Nah, kali ini Kak Astri yang akan bawakan renungan firman Tuhan dengan judul Yesus dan Angin Ribut. Nah, mungkin adik-adik sudah pernah dengar ceritanya ya, tapi nggak apa-apa, kita bahas lagi biar kita semakin mengenal kasih dan kuasanya Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Nah, adik-adik, cerita kita diambil dari Injil Matius pasal 8 ayat 23 sampai 27. Sekali lagi ya, diambil dari Injil Matius pasal 8 ayat 23 sampai 27. Astri akan bantu adik-adik buat baca ya. Injil Matius pasal 8 ayat 23 sampai 27. Judul perikopnya Angin Ribut Diredakan. Ayat 23, lalu
Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Ayat 24, sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu, sehingga perahu itu ditimbus gelombang. Tetapi Yesus tidur. Ayat 25, maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia. Katanya, Tuhan, tolonglah, kita binasa. Ayat 26, ia berkata kepada mereka, mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya. Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali. Ayat 27, dan heranlah orang-orang itu, katanya, orang apakah dia ini? Sehingga angin dan danau pun taat kepadanya. Nah, itu adik-adik ceritanya. Jadi, adik-adik, sebelum terjadi angin ribut di danau ini, adik-adik ingat nggak cerita tentang Tuhan Yesus menyembuhkan seorang yang sakit kusta? Kita dengar ceritanya itu 2 minggu yang lalu. Adik-adik ingat kan? Nah, setelah Yesus menyembuhkan seorang yang sakit kusta itu, Yesus juga sempat menyembuhkan beberapa orang yang sakit lainnya. Terus juga Yesus sempat mengusir roh-roh jahat. Nah, baru setelahnya itu, Yesus ini bertolak ke seberang danau. Yesus dan murid-muridnya menyeberangi danau Galilea dengan naik perahu. Nah, ceritanya yang tadi di dalam perahu, Yesus tidur untuk beristirahat. Kemudian, dalam perjalanan menyeberangi danau Galilea, tiba-tiba terjadi badai yang sangat hebat. Ombaknya yang sangat tinggi dan kuat menghantam perahu yang ditumpangi Yesus dan murid-muridnya. Sampai-sampai perahunya mulai dipenuhi dengan air dan perahunya hampir tenggelam. Nah, murid-murid Yesus panik nih dan membangunkan Yesus sambil berkata, Tuhan, tolong, kita binasa ini. Tapi apa yang dilakukan Yesus? Yesus gak panik sama sekali. Dia gak buru-buru juga. Malah Yesus negur murid-muridnya karena kurang percaya. Tadi Yesus bilang apa? Mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya. Nah, kemudian setelahnya baru Yesus bangun dan berdiri serta menghardik atau membentak angin atau badai dan ombak yang besar itu tadi. Dan seketika itu juga danaunya menjadi tenang, danaunya menjadi teduh. Nah, murid-muridnya sampai heran adik-adik dan berkata apa? Orang apakah dia ini? Sehingga angin dan danau pun taat kepadanya. Nah, itu ceritanya adik-adik. Jadi, dari cerita yang tadi udah kita baca dan sudah adik-adik dengerin ya. Nah, ada 3 hal yang bisa kita pelajari. Yang pertama apa? Adik-adik tahu nggak? Nah, yang pertama, Yesus itu punya kuasa. Nah, kalau adik-adik di sekolah itu seorang murid, pasti kalau murid punya apa tuh yang suka ngajarin? Iya, guru. Nah, ini sama. Yesus itu juga guru buat murid-muridnya gitu. Tetapi Yesus bukan hanya seorang guru, bukan hanya sekedar seorang guru buat murid-muridnya, tapi juga sebagai Tuhan yang berkuasa atas seluruh alam semesta yang diciptakannya. Buktinya apa? Buktinya
Yesus bisa mengendalikan angin dan ombak yang besar tadi itu. Padahal hanya cuma sekali aja Tuhan Yesus itu menghardik atau membentak angin dan ombak supaya angin dan ombak itu diam. Nah, saat itu juga danaunya jadi teduh, jadi tenang gitu. Jadi yang pertama, Yesus punya kuasa. Terus yang kedua, kita tidak perlu takut dan khawatir. Nah, pada saat murid-muridnya membangunkan Yesus, mereka memanggil Yesus dengan sebutan apa tadi? Ingat nggak? Iya, betul. Murid-muridnya panggil Yesus dengan sebutan Tuhan, gitu. Namun mereka masih takut, adik-adik. Karena apa? Mereka melihat badai atau masalah yang sedang mereka hadapi saat itu. Seharusnya mereka nggak perlu takut, karena Yesus yang mereka tadi panggil itu dengan sebutan Tuhan, itu ada bersama dengan mereka. Nah, kalau buat adik-adik sendiri, contoh masalah yang sering dihadapi adik-adik, misalnya apa? Mungkin ujian gitu ya, ujian atau tes di sekolah, atau mungkin ada pelajaran-pelajaran yang susah dipahami, susah dimengerti kayak gitu, atau susah dihafal gitu ya. Terus mungkin ada yang waduh, aku susah ya, nggak punya teman dekat misalnya kayak gitu. Atau mungkin dalam kondisi yang sakit, itu juga satu masalah buat kita. Terus atau dengan kesulitan-kesulitan yang lainnya ya adik-adik. Adik-adik nggak perlu takut saat menghadapi masalah-masalah tadi itu, karena percaya aja bahwa Yesus ada bersama dengan kita. Adik-adik cukup berdoa aja, adik-adik berserah, adik-adik menyerahkan segala ketakutan atau kekhawatiran kita kepada Yesus gitu. Tadi yang pertama, Yesus punya kuasa. Yang kedua, kita tidak perlu takut dan khawatir. Terus yang ketiga, Yesus adalah sumber kasih. Nah, ketika murid-muridnya mengandalkan Yesus, ingat ya tadi ya, murid-muridnya kan panik gitu ya. Terus mereka melihat, oh iya ada Tuhan Yesus. Mereka panggil Yesus, mereka mengandalkan Tuhan Yesus, maka danau pun menjadi teduh sekali. Bahkan sampai akhirnya membuat murid-muridnya terheran-heran dengan perbuatan Yesus itu. Jadi ketika kita percaya dan mengandalkan Yesus, Dia akan memberikan kedamaian, Dia akan memberikan sukacita, Dia akan memberikan perlindungan, Dia akan memberikan kekuatan untuk menghadapi setiap masalah. Nah, bahkan lebih dari apa yang kita pikirin, lebih dari apa yang kita minta, lebih dari apa yang kita doakan. Amin adik-adik. Haleluya. Nah, dari cerita Yesus dan angin ribut ini, kita sudah sama-sama belajar 3 hal ya adik-adik. Yang pertama tadi, Tuhan Yesus punya kuasa. Yang kedua, kita tidak perlu takut dan khawatir. Yang ketiga, Tuhan Yesus adalah sumber kasih. Nah, begitu ya adik-adik. Jadi, sekarang semakin cintakan sama Tuhan Yesus. Haleluya. Tuhan Yesus selalu ada bersama-sama dengan kita. Amin. Yuk, kita mau berdoa buat renungan firman Tuhan yang sudah kita dengar. Adik-adik bisa lipat tangan, tutup mata, tundukkan kepala. Nanti adik-adik ikuti Kak Astrid berdoa ya. Tuhan Yesus, terima kasih buat firman yang sudah kami dengar. Kami percaya Engkau Tuhan yang berkuasa,
segala sesuatu tunduk dan taat di dalam nama Yesus. Kami percaya Engkau Tuhan yang hidup, yang tidak pernah sekalipun meninggalkan kami. Kami percaya Engkau Tuhan yang penuh kasih, yang selalu memberikan kedamaian, memberikan sukacita, memberikan kekuatan, memberikan perlindungan bagi kami anak-anak-Mu. Tuhan Yesus, berkati orang tua kami, berkati kakak adik kami, berkati kakak-kakak sekolah minggu, berkati teman-teman kami. Terima kasih Tuhan. Inilah doa dan seruan kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami mengucap syukur dan berdoa. Haleluya. Amin. Tuhan Yesus berkati ya Dede. See you. Dadah. Puji Tuhan, kita sama-sama mendengarkan firman Tuhan. Biar kiranya firman Tuhan yang adik-adik boleh dengar, boleh kita lakukan dalam setiap kehidupan kita. Dan saat ini kita mau akhiri ibadah sekolah minggu kita. Kita mau bersyukur sama Tuhan karena Tuhan sudah pimpin ibadah kita dari awal. Kita naikkan pujian kita mau katakan terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu. Ucap syukur, terima kasih Tuhan buat segala kebaikan dan kemurahan-Mu. Terima kasih buat ibadah yang Tuhan sudah sertai, buat ibadah yang Tuhan sudah berkati. Biar kiranya Tuhan, apa yang sudah kami kerjakan, apa yang sudah kami lakukan pada sore hari ini, kiranya juga boleh menyenangkan hati Tuhan. Dan yang percaya Tuhan, setiap adik-adik yang melihat, mendengarkan
Dengan percaya Tuhan, Engkau memberkati mereka juga. Bapak, terima kasih pertemuan kami di waktu-waktu yang mendatang, untuk kami sama-sama boleh memuji besarkan nama-Mu dan mendengarkan firman-Mu, Bapak. Terima kasih Tuhan Yesus, kami serahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan-Mu, hanya dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya, amin.